Non t'addumannu né miraculi né visioni, ma sulu la forza nicissaria pi stu jornu. Rennimi attentu e ngigniusu pi scegghiri a lu mumentu giustu li canuscenzi e li sperienzi chi mi toccunu lu cori. Renni chiù cuscenza a li me scelti nta l'usu di lu me tempu. Fammi donu di capiri zocch'è nicissariu e zoccu nveci non è primariu. Iu t'addumannu la forza di cuntrullarmi e la misura, chi non mi lassi simplicementi purtari di la vita, ma organizzi cu sapienza lu cumpimentu di la jurnata. Aiutami a fari frunti lu megghiu possibili a l'oggi e a ricanusciri l'ura prisenti comu a chidda chiù mpurtanti. Dammi di ricanusciri cu chiarizza ca la difficoltà e li fallimenti chi accumpagnunu la vita sunnu occasioni di criscita e di maturazioni. Fa di mia n'omu capaci di agghiunciri a chiddi chi persiru la spiranza e dammi non zoccu iu disiddiru, ma sulu chiddu di cui haiu bisognu. Signuri, nsignami l'arti di li nichi passi.